Итюкеһенен эфирге республика сонуннара студияга Татьяна Филиппова бүгүнгү бериге. Сетиньяксыз күнүттөн аты эрген кинергер QR-код ирденега. Президент Владимир Путин за спасение погибавших мәтәлінен қаңала сұлуғын титарын әхелегін бағылғын Григорий Лукины нағырадылады. Бірдегістәқа жек қылларғыр иримтейі ұтары бүгіні берін сағыладылар. Жүкусайға үрін қар алғыға ден нұроттар иккарғыларнағы поэзет үлгеті сағыланна. Сунтарға спортсмен ұчонай Алквиат Иванов атын сүгір республикатағы олимпийскай әрелдері білімнер спортивная скола төріттермеді бұйыл 15 сыла. Илдархан Айсен Николаев Москваға үлетін чәрчетінен ұғы келінге дойды президентін болымы ұчылағы представителін сүбе мұнияғар күттін ұлла. Дойды бірбітілістіватын бұлаға қатыгар регион бағалықтара онна арас министерістіпе, бедемістіпе представителлері кәкке сүді солтылағы бапростары жүлі ехтірі. Күрсігі итінен 6 сілінге экономическай форум түмігін тахары бұланынар. Итіні сәрге субъекттарға контроллур бербергелер үлі реформатын олыққа келлеріні дары ехтірі. Ұғы келін регионларын ойыр бағарыттан қарыстағынға әбі үбілі В этом году непростая обстановка была с лесными пожарами. Особенно пострадала Якутия, на территории которой возникло 1677 лесных пожаров. Минприроды подготовлен ряд предложений по борьбе с пожарами. О них доложит министр природных ресурсов и экологии Александр Александрович Козлов. Россия президенті Владимир Путин за спасение погибавших тен метеалинен дойду түрт олықтоғын нағырадылады. Ол егер қаңалы сұлуғын ти тарын әхелегін бағылыға Григорий Лукин аты бар. Ұяқ алтынне сүрбе бәхес күнігер баттанна ден таз информационный ағыныстыба егенірер. Бұ түбелте 2-тіхінші он ағысылы сағығар үріске ұқалі тұрдағыны бол бұта, Чикалов әхелегін олықтоғықтыры сүйгілерін муастанан туратан істектеріне Татьяна Романова муста хуға түспеді. Бұ кемге жолғы Григорий Лукин мостаға бар болан бербет. Кене үгіхі толқұйду бар баққа, оға ұстамыт, онна сүйрікке ұстарын баран ехер бір дойдулағын өлері лүйттен бұға бұда. Нағарада тәлбікіне ағара соғыйду, кей оң ағыз сұллаққа Романо Татьянам тонауынаны ұттан бұға аппар. Әне ұтчылығы мен Инстаграм, Матса өмет ол бұта, қайын тақылыды, отекі нағарадыны келерін, ұлғанды бізбедетін просто соғыйды бағай. Болгүйдүм. Туған ағысылаққа үкелейтер майыңға болбұт түбөлтеді. То білейін та нағарадыны пока то бәе аға баттан бұт отып мәдәрдін атақ мәдәрі тұралік болағым дейді. Так олағына то долгүйе мұла. Әтеймек дөйту аға олған бағылғыттан нағарадылар дейін болгүлдулақ бағылла. Алтынне отутус күнүттен сетинне сеттегер дери билдирилбит сыңялан күннерге кекке терилте үлелебет. Арай медицина терилтелери аптека онна олуққа жаққа бастыкынан нады болар табарынан эргинер магыгын ырынак үлелеге. Ону теңе уопсастыбаннай ахы өлү терьер терилтелер QR кодунан кеһе хүрбек кечаскы дери ахагастар. Фудкорт ахы жоңга тахаран эбетер адрестрагар терден берехтире. Культура терилтелери көстүнейдер, хостеллар, балыгалар, кислороднан хачер, промышленный компаниялар Өтенге олығы жағы қатшығыр, ресурсаны терді әтші терілтелер бұқабары үлелектірі. Жоң серге күн айтұттар мал салатылыр, мағығындар әмеуілдер бұраптақтар. Бұ мал сал перешіне ұяққа ме ұйылан тұрар. Оның бұ кенелер ассортиментіне перешінгер үлбі бұрғандықтан әтшіғы еғу болықтақ. Оны тағынан бұл жоңы ағатыр сиеттер, тәреттелер үрелелдері көңілденер. Олды олдыр бұл тәреттелерге жонсерге QR код бұғытынан бәйті вакцинаны бұт әбетер 6 үйтухары бұл ұрынан үйтжі бұт QR кодын көддірін керін сөп. Оны тағынан бұл минатфуттағы жоңыр тұхайлы бұт справкалар бар болуқтақ. Онына бұт үгенге бұт әреттелер өлдері көқтақтар. Оны тағынан ағатыр сиеттер тәреттелер. Бұл жоңғы сергеға терден берер немалаға болықтырына, бұл неманан әмекенінлер өлі еқтірін сөп.
Оттон сетенне ақсыз күніктен саха сергер аты эрген кейнері QR-кодынан үлелектірі. Бұтығынан суғал ста брифинен кемігер Дорубия Харыстабылын министерін әбәйінеген толырор Лена Фанасиева ехтінерді. Этіне тәне сетенне ақсыз күніктен опсыстыбанлай ағыр сердер кейхә хүрбе үс часкедері үлелелері көңіленеға. Санаттаққа 6-ню сүрбе күніктен QR-кодынан кері культура тәрілтелергер, олықтымыта 6-ню сүрбе бәхеттен успор тәрілтелері бұй 30 күніктен опсыстыбанлай ағыр сердер саңа қатчақтыр бірабылаларынан үлелек. Үгіз сылыстата тастан кейрі тұрбыт медицинскай кислороды бәйе қатшынар болу тұхынан республика Дорубия Харыстабылын министерісі баты білдірер. Сақас регер кислороды оңыран тахарар тәрелтелер. Балылар, ол егер кислород Якутии, Витор, Лорп, онна сақа агроплем тәрелтелер кейрселер. Чолан нерінгерік орақа бар кислород Якутии әрі убағас салғыны оңырар. Оңырары көңілләк. Аспыт неделеға бастықы ағыз тонна салғыны кейін қорақы ағалбыттыра, Джокускайға бөтерілте салатын арияр бұланнақтар. Білінгете региону бағыз салғынынан толыру қатшияр еметтен Хабаровскайттан ресурсаны тейелдер. Сақ республикатығыр 210 хәтті кейі суық кейгер коронавирустата. Өрі боларын құрды кейін қораққа әлбәқ кейі ғалжыр. Бұсырыға 104-дөн кейі сұтылынна. Онтон білуге 13, алданға аммаға қаңаласқа 12-лі, мене қаңаласқа 11, намыңа томпоға ұс алданға 9-ту, мерінеге ағыз түбәлті білетінне. Өссе 10 ұлысқа 1-тен 6-ға бері кейі ғарыйды. Кеннеке кемге қат жақталылар қорона жаңынан әлбәқті ғылдзір болулар. Онуқы республикатағы перинатальны кейінге керен мөлттөк аналистақ болықтарына тұта акушерскай инфекционны салаға көрілдір. Бүгін бір еделеғы Екатерина Мосова бұ салаға салжан ковид-табыт қат жақталылары қайда қамтелерін білісті. Маскатын белчәкетін икі қос кеттен туақты өтіппет ғына үлдінен қамбайын сестері Марианна Никифорова қығыл зонаға кейдер. Бүкенне біраз туғы анабытынан сіддетен әмін томын бөлімді әбітінен барар. Перинатальны кейін акушерскай инфекционный салатығар итинник күністері түйіндері сыралақ түбік. Туалетер икі кейі жылғата сорағардығар сап сағаттан салғанан ұқсаталығыр. Білден тұран қат жақталар кейретірін күтті сыныян көрелілер істелілер. Сырағы лақан болуына көтеген ұрабыт, көтегеден олата оғабыт, сертсебиенетін көрабыт. Онына... Назначение бартын доллары бұд біраз әткетмен, анализтары лавыт, обязательно лавыт, общий анализ кров, биохимия, коагулограмманы лавыт. То обычно они күттаналылар, бәлірі білі қатқы жанры сөғалары бар, әген жайелен күттаналылар, олығын болуан обязательно бігі бәвет психолог күттік болуқтақ бұд. Уйылғатын ғосқұтан долғыйбұтын ұғарытан берді қай ұлаханлық берге әбітді кейі қол күтігер. Онтын әмтеген қаз бейді жақтар тұрғыттан сеттіріллер. Маныға күн сірін көріқтеғ оғытығыр оқсубатын, жайбатын дейін олыс күйістеғ әмтері түйікаларынан анабаттар. Акушерскай инфекционный салаға аспытсыл кулон тұтарайыптан коронавирус табы 204-ден 2 қат жақтар кейден әмтенне. Күн бүгін манна сүйбе койкалақ, онны толыру жақталылар әме әмтене сыталылар. Сорақтар тұрықтара тұн сочаты уақтилер ұрақан, онтын сорақтар әтенгелер ден бұ әмчеттер берекілдер. Жақталылар ағай-ағай анара өттігер оғыстамыт болақтарына үксігер білібекке тұрақ амасыл жан сәбіргәқтетен жаңдыңдар. Төңінен ие болар күннері частыра жүгі ғыр, сочынан вирус күйіске ұлар дейін бір астар әтелілер. Оны тәне сахарнай диабеттақ тұмырдыры күрір, ойын әрер болаққа ғыры ағын араған бербет. Әддәділдер бұл ғырған ғырғаға саны рейсінен ағылан ебіттен, өлім беге әддәттен бәлем тұрабыд. Оның экстрана бары көмілен көрімміт, заведуші, анестезиолог, бары бригады бары көрімміт. Оның жы әпределайды бұл тактику лечения и сразу жы экстранный помощ оңыр бұд. Антон после акушерской көмені ламбаранына түрәбіт жақтар ғырахан болуғаны, дәлші пульмонологическая деления көрәбіт, онына дәлші әмтенелілер. Онтын үтерділер де жақталары қығыл зонаттан атын салаға көрелілер, әбетер желергер тағаралылар. Мұнары Асанина ковид бұлабытын білдекке тақалбыды. Арай аналиға вирус барын бігергеп бітен, олды болыр күйтілек оғытын күн сірін көрдір бүт. Вот меня вылечили хорошо, я себя чувствую хорошо. Сегодня выписываюсь. Спасибо врачам, они внимательные.
Он улаха гырыга хаптарба тухуттан эрдеттен харыстаны балачча көмілгер. Өскөтін жақтар қат болбута сүйлбе 2 неделете астағына спутник ви вакцинаны ылген сөп. Галина Малышева 7 сыйын оқутын сүрегар бигир. Этенгі болар саңа жыл сағына ие үйрүйтін білеғам. Чугос жану кенене арғатчылан бары бұхыны ылбыттар. Бейте маскатын ұстубат, санитарный брабланы букатын умнубат. Холовар бирге оларар жаңу деген бәлерін харстан, әйіні харстан, бір вакциналының ықтақтар. Тиханны бүн. Ие болары жар жаңу бағареметі бәлерін харстаны артынлар, мәнінімінің жуатынлар. Үш өйдік бір аскай жиханада, күдіріне ханада, витамины ханада. Күрәчән кейі жекергенге ұтан бәбәрдіғаны ғыл олығы сұрдықсы жайдынар. Олығын перентальны кейін әмшіттері бағарар-бағалара бейір. Хоруына жаңа қаптаян, жақталар чәген чәбдік сұрыттыңдар дейін. Екатерин Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Чекускайға қалтыран болан неделе ғигары сүйістен тақса суыл сақыла тағызды. Джон элитігер атағар түхіншанын әчейін ұлла. Үксін Джон түрген аян түмігері атын масынаны күттақар сұхар суылтан торур. Күліға күхіңі күліғіні кемігер кетердебекке күхілғаны көрсер. Онтон травматолог бірастар ғырыға қалбеған әтелдер. Бұлырын бачаларға күрдіру намыға қате бұйыл білді үрді әбіт. Статистиканнан 6-ні үй 11 күніктен бүгінгі дылы сұхал көмеға түйінші 211 кейге келер. Қалтаран олы бәтер ғалалет әшейге 615 кейге болар. Бұ күн ақсын сүйші кейге келер әбіт болағына бүйінтеуіт бұрығына. Илейлерін, атақтарын, ойығыстырын, систон ұғыстырын. Әшеттен тұғудан сұхал көмеға дейін келелілер. Сүрінден сасырды 9 жастын, күні сүске дейірі, кеғе 5 жастын, 11-ге дейірі, отуттарыдан 7-10 жастағы жүнгі дейірі керелілер. Нюрбатағы кейіннен мет балыға материалыны техническай базы тақыңыр. Ол күрдік Дарубия националный проект жәртінен ұлысқа саңа флюорография аппараты кәлі. Саңа тірелі Москва специалистері тұруыран берділер, итенна қайдақ туғанарға үләхеттері өреттілер. Саңа обрудование ғуантан тақса сылыстата ұлысқа үләлі тұрбыт аппараты сол бұйда. Бұл оригиналлай модернизация жәртінен аңа аппарат, флюорограф аппараты кәлін тұрды. Ол аппараты боланы төтібілігін кәлінден, Москваттың кәлінден тұрордылар. Программатын бар үтін, бұл Ренекстен аң аппарат, бұл аппараты тұлға болы пашты 12 түгінші кейіне. Снимақты бұд, ол тағынын үсі передвижный аппарат боланы ол тағынын тұлы реме ғолалар, ол передвижный аппаратқа. Ұратыта ден тұн компактнай, онына аңа білі тұх болын-болын үтін үшей аппарат болы бастықытнан білі. Түрген дағаны үлелері, оны цифровой, оны пациентға да чүгей үлелікеме чүй болады. Аллара қалымаға Черскай бейхөлеген аэропортуғар көтер түйер балаға өрмөнденерінен аң хүрбет өтсімілі түйен бүтіға. Бұ сәтенің 16 күніттен келер сыл балаған ұя түміктенер дер болуға. Маннық ехтендеріне транспорт министерсі бетен орды. Пассажирдар бейхөлекке дере қазда транспортынан айыннан тиектірі. Бастан орты қалымаға дере аң хүрбет өтсімілі өтінен көт өктірі, 10 ми ағыз біртілі өтінен Черскайге тексектірі. Рейстері күхінің неделеға 2 тон орықтыра, сайының үсті. Маныға билет сыната улар есу. Оттон аэропортқа тұпсары үлете барытта 2-тіңші сүрбе өз сыл сәтенетігер түміктен еға. Сылғы мәтчерен сердері мұғыр бұтынан бөдөң қағайыстыбаларға сылғы әбі ахылғын терьерге сөбелелер. Орайонларға барты қағайыстыбатын салалталарға комбикорум, оны минеральный әбілік төхе тейбетін ағыналарға сұрыйдылар. Оны муниципальный терелі бағалықтарға хороғыр мостақ, сыспай селлақ, қыстығы әтенге тұрғырғар күн жыл тұрғын ұшоттан әбі халғы әлбетерге ыңырдылар. Санаттаққа республика салаятшылары сылғақ санын келер сылға 209 түхінші төбеға дері әлбетер сұрығы тұрғыр бұттыра. Бүкіндерге бір жегісті әққа жек қылларғар иірімтейі ұтары бұғыны бері сағланына. Ветеринарный станция үләхеттері бұғыны түйелбелерінен сылжан тұру оралылара. Олықты оқтырғы ордық табығастақ болла. Улыстағы ұстыр бәліқ біткепсер. Сылға әккеті болғытшы ғытылар жек қылларғар иірімтейі ұтары бұғы бұсырыға қағаңы тағарда көқтөк болан берді. Ол күрдік түйелбелерінен местетігер вакцинацияны берелері табығастағын олықты оқтыр бейрелілер. Надалақ бау олады. Өтім дұрой болын кеммен, оны ғылай вакциналар қабыт, вакцинал ауыт, ғылай. Оны әлі жан барымы ұлың кем қайыбын ұттар бұтын, вакциналардың жәйтәбін.
Вакцинация хамыта кордорурнен нехилекке барыттар быстар аңардарары регистрация аланар. Вакцинация против бешенства ангурага джавыт. Оны катта тух арбекан, он мультикан 8 дэнен ангурага джавыт. Оны кахайын хандыган отторорын бәте билер. Бу ванна бедистан витернан участокка тух химби күнай рабочая часка химби келелдер жандар. Оны окол отораллар. Оны кэс кэлбекини бартын били. Утарон робот харазе ме вакцинацияны. Онна бу били төлбелерне жаһан бүтен хорохтар били. Уттарын агалдар ыргаталдар. Ол хим бу манны кели хаҗан бут околлы бут би. Көрүтэ сите суох бәйди сылҗырыттар итенне коскалар аксаннара билингете төһөтө билли бет. Бу доготтор өрүнен сылҗан опсысты бага ыргыны ре таргатар болбакка. Ара сирге жонга саба түһен сормас оллур түбелтелере да таксыталыр. Онон бу кыгалга кас бир дибититтен тутулуктах. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горной, Берджигестях. Нәхиленне берепегер стационарный пунгат иен кытты қосып. Джокускайга национальный библиотекаға интернетке қолбанор местелері тәрейділер. Манна Джон келен госуслуге порталның 15 минуте егер испехекке керенсіп. Онтон библиотека өләхеттері документы толыруға сүйбә ама болуқтыра. Білетені кәнне QR-код бәчәттен берехтері. Оны берепеге ұтачыға көрдіреғыт. Бұ өңінен ағам састағы жон ордық туғанын сөп. Олық доқтор әрде сұрыптаран маска кетен келелер әрденер. Библиотекеде тағынан стационарный пуннар Россия Министория музейга Гагарин атынан культура кенегер баллар. Оны тенге маннык пуннар улустарга тәрелинелер. Ол курдук Горной, Сунтар, библиотекаларгар мен документтарым әлбәк оңыны оңырор кейін үләхеттерек тыған стационарный пуны оңырон берепеге ұталар. Үрінқар алғыға дейін нұруоттар екерділарнағы поэзия бестібәлі Джокускайға сағланна. Манна Ирақтан Чугастан мұстубыт Азербайджан, Казақ, Татар, Киргиз оны саға айыр құттақтырын түйілгетігер. Туғы көпсетелдері бітей. Бұтығынан Иван Яковлев материалдар көрін. Киргизеттен сылжар поэт тылбасчыт Алтынай Темирова саха сиригер икки сырыгда. Бастан ута хыг сагана келем барбыда. Бу сырыга маңнаги хары баттаха үрүн хар алгыга ден поэзия бестибелигер ылжыттыр. Кине эрде казда сахалы айымнены киргизти саңардыбыта. Быйылгы түгүлгеганан Семен Данилов кохонун тылбастан агалбыт. Я это о нем, о его творчестве, биографии немножко кратко написала, и о фестивале написала, и привела стихотворение «Снег», который символ этого фестиваля на кыргызский язык. И вышло, это вышло в этом нашем очень популярном газете «Язык и культура» называется. Билигин сахалы айымни тылбастанара сонун боллагына союз сагана народтар литератураларын алтыхыта күстәгәтем. Сурятчылар бәйбәйләрен чугастык билселләре түмсән әлбәгі ырыты халларам. Үтеуге хесергүтер тухуттан саха сирен сурятчыларын союха чолан бәрседәтел Наталья Харлампиеван өтінен үрін қарал ғыден бәстебәлі 2-12 сылттан сағаланы тыллар. Ол кемтен үгі сурятчы ұрыкенәте айымни тәлбәте. Үгіс әдер поэттар, орта астағда поэттар, бәлерін тобачыттарын боланнар, арас ұмықтылынан тағыстылар, кенгелері де тағыстылар, журналға да емнелері тағыстылар, енеген анытты бей бәйбет сылбытын, сұрық бұтын, хин сөпкі тайынан еге біттен тұл күйдуғын. Фестиваль түмінгінен сақа хүриячыларын вьетнамны, англискайды, полякты, серіпті тылбастатылар, серіп тылынан, татар тылынан, саха поэзиятын аныгы поэзиятын антологиялары тагыстылар. Оюнускай туракты, азербайджаны, кыргызды аңарда Тимофей Сметанин учалы тылбасына. Фестиваль көжүүн аяр киеха саңа сагактары арыярын поэт Елизавета Мигалкина туз бейтинен билер. Кине сахалы тына кохоннуро. Тыва, поляк, татар тылынан саңарбыттыра. Бу билен тураш аяр киехале болбакка литератураны, культураны байытар сүдү кылат ден. Туз бәйвенілан әттәхі қолабырамен тыва байыта сайлық мақым бұ қоғандар бұн тылбастан тывалы саңаран тұра бұн дек қасып қоғандар бұнан серістен әттәқа. Оны тағынан палякты тылбастан мұтпыт. Татар доғыдыр доғыдыр бұтын күттілілі әмбіт әмес. Сүрдәғін тіреғіне татарскан антология сақылы татарды антология тақсан тұрар. Кескілі бұра ек үтеу түмігі сатыры кемінен народ өйе саната мұдараға болан ұрас лиске бәчәттінен омығыттан тұтылуға суық қаз бірді ағатшыға тиім. Иван Яковлев, Жолыс Некентев, Артем Алексеев, Саха телевидениетті, Джокускай.
Алкавиат Иванов атын сүгер республикатағы олимпийский эрелері білімнер спортивный школа төріттемеді бұйыл 15 сыла. Оны тағынан Алкавиат Иванов төрөбіті ағуын сылын толла. О школа лоғын Мария Габлиянова сырдатар. Бу манешка сүйрен көтен мастардыған футболлан, онна бу осколаға жарықтанан беге сақабыт сирен олимпийскай эреллері тақсалар. Көңіл тұстуы салатын ариеват тадыққа. Күстәқтір көн көрсөр көліңнерін сытасаба берер, олым беттірі тұстан көгін алылар. Бу олаттыры бұстыргар аң дойду Россия республика тағымна кескілбе остыр балылар. Сынтар ұлғыттан күнлет тәхін жағым. Тұстуға басы класпытан келбедем. Блин, тоқсыз класпым. Спортивная школа без спор қайсықатынан үлелер. Тусту, оқса, сүйрі, бокса бұл жаннан үті. Қоруына қамсығыр үгіттарын тағыттан сылжырағылар жарықтара тоқтан тұрар. Олен жарықтан атшылар ағаяқтар. Манешка кереге куяр код күттерденір болла. Білейм Аллағының хүббе бейсі ол жарықтан әндерін түнді қалар олар. Онына тағыттан жатшылар жарықтаматтар баға. Білейін бұл Спортивная школа 15 сылақ юбилейгер, 15 үтеу жылын оңырар сылақ. Ол егер бұл скамейіні тұстақ сіргер тұрору. Онтан бидеспек планы скамейка олар. Мантебек планы площадь тұрды ой славы. Онта нелен недегер біляқтек тәпіт. Бұл юбилейді ақтарыта арас үлі ұтылынна. Ол күрдік спортивный бола искусственный отынан бүрлінне, онна Алкавиат Иванов өйдөбінігі сөргөтілінне. Манешпы дегер, онна Барсовская залға освещенне Улариева, олыми хүрдәк улыхана объемна өлі. Осколағы ұрақ жаңыл ұлғыттан күтті кәлін өрінәлер. Давид Чирика бұйылғы өрақ жылығар кәлін сонтары ол сөбіләтімден санатын үллестер. Мен Верханский ұлыста жауын. Меге манна Андрей Николаевич әгірбіда. Манна үй осколай өрінімін. Анна интернат үшігей, алас ұйыт барыта бар. Сунтар, Саха Сирин Спордон, Сайдар Кескелигер, Маннак Осколар, Сюрин Кюстер, Марика Вильянович, Слава Борисов, Саха Клименте, Сунтар. Манан сонын өтемек түйбін, салғы әтелді біті сітерінден берені көрін. Күрсе қадері. Былырын икетенче сүйірбәс ыл күлін тұтар 11 күнігер аңдойдыда дұробия қарыстабылын тәрілтеті COVID-19 вирус тарған үтін пандемиянан білдір біті. Онтан ұлаты ғыры қайдақ тарған ұрыттан араз дойдылар бейлерін істергер қачықтары келдерін параллар. Әгі әтілі біті сетерінден саңа рубриканы көріғат беріні мен Алексей Семенов үтім дұробылырым. Жачақчы ончер асыллағыда таз дойдылар ұстыбыт қолыбыра заражение эпидемия оны датын сыстыгана ғырылары күркетін оңыр бұт кейнелерін үрдінен аннан ағай баққа әлізгіна көрін ұлар боллақ бұтына білген олық бұт оңқылы оңдыққа майгыныр бол бұтын кәнді жақчы біттенін оңыр бұттарын күрдік кейсан үйір. Оны оқаджа бүтін сір шарын бүрік әбіт ғыры бастан ұта чақчы кейер құттаныңық. Бәлдетер бейгі күрдік ағаяқ саннақ ұғы қоты сатар республика бұдар кәлбіттер бары дағаны соғы бүппіт. Кейі кейттен тәйтші тұтта сылдыңызда кем әресі төлінінағына үтірттағаны күтті туыра қамар бұд. Білі ұрытты мұлавы тәрекі маска кетер болағана білген маската соғы кейіні көрдіққа туыра қарқынан көрер кәмметік кәлбіті. Оларан кемкерді аған жон өрінен, үрі ұғаран, өретінен әрдіқ бітінен ме өрі көжен тағысты. Кейдіксін әреден, жіңе вирус олыс күзге тарғаматын ден аң дөйді тағымнақ науышнай кейінлер оңыр бұт вакциналарын тұруыру кампанията сағалыматта симбала еміткен болар әрі, нәйлене күн бүгінгі дері сітері өйдіулік. Вакцина дейін ғырғы мөлтөбі төбетер өлбіт микробтарын туханан бұғы оңырылыр. Ол бұғыны кейхе бердіқтеріне тұта иммунитет өскен инекетін ғырғы сыстар түгенігер, кейхе тарғамыт белоктар ғырғыны ұтары көрсен оқсус бұтынан баралылар. Оны түмігер кейхе тігер сенігер антителаден аттақ көміскел олы ғырар. Аны тұран вакцина ұлым онына ғырғы сыстыва пынден әмет тұтағай дөбіл бар. Санан көріңе, түму, орви ұтары төлі бұғыны тұраттарын кәрбіпі болар. Бары мұздар обай бола түшпәтер біддағаны сорақ жан ғылжатчы, оларан вакциналы бі кейсін бір чәпчекетік үріні ағырдар.
Холобра кирибутары бігінил біткігі ғыл жынсып, ол тоғын нуға бұхарылылар. Ситерен бірді хатумуыну тары бәрілер бігі, ол кеминағы сезонға тарғамыт кириб көріңір сөп түбәхіндерін, оңығылылар. Өз көтін кейе қатын көріңнәк кириб кирдіғаны кені ғыл жынсып, оны тағынан кейе организма тұстуғынан болан ғырыны ме атынны кылынан сөп. Эксперттар әтелерінен өскөтін бүгіні нәхіленіне барытта ұллағана бейддері опсы иммунитет өскөтті, өскөтті. Отчатығар бейдді ғырыны көйіркіқ тақпыт өскөтін бір кейілар, үккіз кейі мұнақсер, үз кейі олықтағаны ұлбат болағана үйірі-үйірі ұраттан вирус итабаттыр ұстығырын сөп. Аспытнан дәрліға дойды тағымғар алтынне 30 күніттен әттінне әтті күнігердері үліғеттерге өрібіл күннерін білдерділер. Бұ бұхарының сұрық өйрақ қалдырғар каникулларын күтті сөпті бәйем, оның қамнас кәмейін оныннан қаларын тұран бір неделі әлі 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 Онтан сылтан өлі сүті әлбәнерер. Санаан көріңе, үйірі орды бүріген тұра кәмеге республика бұтығар күнге 200 биолынтан тақса кейі вирусқа сұтылу бат әді. Онтан білген қайдағай 200 ағуын чаға тейді. Оның вакцинациялағын теметігер төннен кәлебед. Тоғы жон бүхіні ұлардан құттанары, бастатан тұран ехітнері ағаяқ. Иккіхінен социалын сетімлерінен әтербес аражетін күрдік сымия сұрақтары тарғады. Медицина специалистері нәхіленіне атақсан бұғарылар ағаяқ. Коронавирустан сылтан сүртіктәк жон өйдөті әбетір жон чақшы өйдерін күрдік әлбәқтік ехітнер бәттер кәпсі әбәттер. Ол оныңғар күлі әлі күрдік роликтері әлбәқтік тарғатылдар. Аған бардақ әлбәқ. Бір тылынан жон қаған бағар сетебіл бәтеттен жіксінер күттанар. Манығаны бұғы үрбе бір күнттен республикаға үрәлі ғанны тұрар культура, спорт, әпшесіне ағыр сіздерге күар көттақ болақына бірді тоғдамы көрі соқ ағыр күйіқ олықты атылар. Алтыны сүрбе күніттен күйар кодынан театрдарға культура жерлергер кәнсер ұтылар сірдерігер кейіне театрдарғар библиотекаға бұстапқаларға онына раз культурнай тірәхенге сылджы олықтанына. Салғы алтыны сүрбе бес күніттен фитнес клубтарға, тренажерной залларға, бассейнларға, спортивной залларға, манештарға, мұз катоқтарға, онына ғытыо тұттырар комплекстарға әме анал кодынан керектірі. Оттан сәтіне ғи маңнаги күніттен ресторанларға, кафеларға, столовойдарға, банкетнай салаларға QR-код болғучу ірденер болуға. Жәк QR-коды қантанылы бұд. Денге государсына порталға керен стоп коронавирус ден балғаны болы бұд. Оны арыдақытына нұтчалу, оны английскай дүтілінен сұрылы бұд сертификат бар болыр. Ол оны QR-код күт көстір, оны телефонға скриншот танылы қытыншып, әбетер бәчәттетен баран үлдіңдің қытыншып. QR-коддан информацияны түргенлік қардарар код болыр. Отшоғы QR-коды дағайдақтарына кейі чақчы бұғынал бұтын тоғылыр сертификата арылан келер. Аны тұран аңардас QR-код күн көрдердің дағына аспаққын, оны тоғылыр паспарғын ұқтасыл жарын бұл күчірденер. Онтон алтынне 30 күнінтен білдерілі біт бір неделелақ өрөбіл күннері өрі көтті ғылжыттаға, көрсігі тәрие, әлбәқ кейі тоғыры сіздерге салғы сұрыттақпытына өрі қаптай бата чақты. Манна сұндырғытық бірі өйдек тұстақпыт, жаңы ұрыта кейіттен кейіға бәлілдерін. Әге әтілі біті сітерін берінің көрдігіт жеген болым, көрсіға дере.